sasak mardum do peaka pahopor nung ngabarha siado pamo hamana tardok baru tuduham mahita marlok pitang asa dilehot dihogogo jala mangaranak roha do pikiranmu tuban wagijang di surga Tuhan asa dilehot tuho jala di daun di pikiranmu do roham nabojok alani isondo hami hula-hulam molope ditiki sohale etenno asa hoton nami ma tuho ulos dadut doki asa tujuh kemai boru asanggiat diatusiho semodia hinalungun ni paninggal honi helang amin alani sama maroham saluhub nai kajulon di Tuhan do tuho aka dalan hajiuron tuakar namangin nang ditangyang nami ditongko nami siang giat ma diliot diho aka silas ni roha diakar namangin asa unang lilu roha patong do kajulon nami sihor di roha nami asa maharana amat tamar tua di wata kajulon na tuho jalan akan nauri istiar naman alay mo lope tuktuki roham si majujungmu lao paingot-ingot hinauli laguni helanami o diujung aluna ada orang sota taruhon ibarat ingat pas satok kinani ingo masude haulion nai asa gabe mangiho roham tau holong naubalga du aka ako punamyo alani rade maho baru molo petungdodok di tongko si taunoni anggota yang nami dangna marna majadi lawan nananya koko asam giat saitiar roham di bagasan keluarga di padadikon ni kelanami jadi sokoni menang nang diwana ha pasak ma tuho apeo kamu ma ulos dadot doki sini mau tuh borha mam orang mam iya benar salonggar orang main lagi yuk kamu hidup sendiri jadi itu semua berserah pada Tuhan. Kita tahu selain ini baik kita semua, tapi kita tahu hidup itu harus berjalan terus. Jadi berdoa terus, jangan patah semangat. Lihat si Theo dan si Oli, mereka anak yang baik. Jadi kami semua di sini bantu tolong ingin memberikan ulos 7 sebagai simbol. Semua itu kita serahkan pada Tuhan. Jadi
dalam ibadah berat hati sebetulnya. Tapi beginilah kita doakan. Shalom manggil, shalom Ya udah, jangan begitu. Bantu.